Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu serta anak-anakku sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam hari ini merupakan waktu yang sangat berharga bagi kita yang alhamdulillah telah hadir di tengah-tengah kita beliau Syekh Murad. Sebelum kami mulai acara ini, yaitu pengajian dari beliau, ingin sedikit kami kenalkan kepada antum semua bahwa beliau adalah Syekh Dr. Murad Yahya Ali. Beliau aslinya dari Yaman dan sekarang beliau menjadi mudir atau direktur daripada pondok atau Ma'had Ali atau Universitas Namira, dan beliau juga merupakan imam besar Masjid Namira. Dan alhamdulillah Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berkenan ya memberikan wasilah dan juga memberikan kenikmatan, diantaranya adalah kepada pondok pesantren Tahfidzul Quran Al-Iman ini bisa membangun ya kerjasama, bisa membangun hubungan antara Ma'had Ali Namira dan juga Ma'had Al-Iman. Dan alhamdulillah di antara kerjasama itu adalah beliau mengutus 2 muridnya untuk berada di Al-Iman mengajarkan kepada murid-murid kami selama 20 hari ya. Murid kelas berapa? Kelas akhir ya. Alhamdulillah sudah berjalan 1 minggu dan alhamdulillah juga di sana lulusan Al-Iman juga alhamdulillah dengan mudah diterima di Universitas Namira atau Ma'had Ali Amira. Jadi beberapa lulusan kita sudah mondok dan sekolah di Ma'had Ali Namira sana. Mudah-mudahan kerjasama ini bisa istiqomah dan Allah Subhanahu wa taala membarakahi kerjasama ini dan bisa terus langgeng nanti. Alhamdulillah, untuk menyingkat waktu, insya Allah akan beliau isi muhadharah, dan nanti insya Allah jika di akhir ada pertanyaan maka insya Allah nanti ada waktu dan sesinya di akhir-akhir liqa acara kita. Wa li'anal fursah mudayyaqah fa nu'ti al-fursah li fadilati Syekh Dr. Murad Yahya Ali al-Makan wal fursah iya syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحاضرون والحاضرات الكرام، بداية نبدأ مجلسنا هذا في مسجدنا هذا المبارك في معهدنا معهد الإيمان بأن ننوي نية الاعتكاف هذا الوقت حتى يكتب لنا أجر الاعتكاف في هذا المسجد وفي هذا الوقت، فلنجدد
النية حتى يعظم لنا الأجر عند الله تبارك وتعالى. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau menyerukan kepada kita, marilah kita mulai pertemuan kita ini dengan meniatkan diri kita untuk beriktikaf di masjid Allah Subhanahu wa taala yang berbarokah nanti. Karena iktikaf ini bisa 1 jam 2 jam kita niatkan iktikaf di masjid ini sampai selesai agar supaya pahala itu semakin besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayyuhal ahbabul kiram, inna ni'am Allah tabaraka wa ta'ala alaina kathiratun wa kathira. Qala Allah jalla wa ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. نعمة الصحة، نعمة العافية، نعمة المال، نعمة الأولاد، نعمة الطعام، نعم كثيرة لا تحصى ولا تعد، لكننا اليوم سنتحدث عن نعمة هي أعظم وأجل النعم، وهي نعمة الإسلام. Beliau berkata, sesungguhnya nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada kita adalah nikmat yang sangat banyak sekali. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika engkau menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka engkau tidak akan bisa menghitungnya. Nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dari nikmat harta, nikmat kesehatan, nikmat rumah, nikmat tempat tinggal, kendaraan, semuanya nikmat-nikmat tersebut tidak terhitung nilainya. Namun pada malam hari ini kita akan berbicara tentang nikmat yang paling besar yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, yaitu nikmat dijadikan kita ini sebagai seorang muslim, nikmat Islam, nikmat yang paling besar yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Ni'matul Islam hiya ajal وأعظم النعم، والله تبارك وتعالى سماها في القرآن نعمة، فقال جل وعلا في سورة المائدة الآية 3 من سورة المائدة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأتممت عليكم نعمتي قال ابن عباس هي الإسلام. فالله عز وجل سمى الإسلام نعمة، فهي أجل وأعظم النعم. Nikmat Islam ini adalah nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat manusia. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini telah aku sempurnakan untuk kalian nikmat-nikmatku kepada kalian. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ta'ala dalam menerjemahkan nikmat ini adalah bahwa yang dimaksud nikmat ini adalah nikmatul Islam dan nikmatul iman. Jadi dia adalah merupakan nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat manusia. Wa jaa fi sahihain min hadits Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan جاء إليه من اليهود فقال: يا عمر، إن آية في كتابكم أنزلت عليكم، لو أنزلت علينا نحن معشر يهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. ما هي الآية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال عمر بن الخطاب: والله إنا لنعلم في أي يوم نزلت وفي أي ساعة نزلت، في يوم عرفة، عشية عرفة، في يوم الجمعة، ليدل على أهمية هذه الآية التي ختم بها هذا الإسلام وختم بها هذا الدين العظيم. Telah diriwayatkan di dalam hadis Bukhari dan Muslim bahwasanya hadis ini menjelaskan tentang besarnya nikmat iman dan nikmat Islam
menjelaskan tentang ayat yang beliau tadi bacakan, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam dinan. Di dalam hadis ini disebutkan ada orang-orang Yahudi datang kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mereka mengatakan, wahai Umar, seandainya ada sebuah ayat di dalam Al-Quran, di dalam kitab kalian, seandainya itu turun kepada kami, niscaya kami akan menjadikan hari itu adalah hari raya buat kami. Ayat itu adalah ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum, hari ini telah aku sempurnakan bagi kalian agama kalian. Kata orang Yahudi tadi, karena Allah telah menyempurnakan agama ini, maka kami akan jadikan hari raya untuk kami. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menjawab, sesungguhnya kami tahu ayat ini kapan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan di hari apa ayat ini turun. Sesungguhnya ayat ini turun ketika pada hari Arafah, di hari yang paling mulia, yaitu hari Jumat, dan ini adalah hari yang paling mulia di dalam Islam, sehingga merupakan nikmat yang paling besar bagi umat Islam. إبراهيم عليه السلام كان يسأل ربه هذه النعمة له ولولده إسماعيل ولذريته. قال الله جل وعلا في سورة البقرة ربنا حكاية عن إبراهيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. هكذا الأنبياء يعرفون قدر هذه النعمة، فسألوا الله عز وجل أن يجعلهم من أهلها. Nabi Ibrahim alaihissalam, bapak para nabi, mengetahui besarnya nikmat Islam ini. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dirinya, untuk anaknya, dan untuk keturunannya. Rabbana ij'alna muslimain laka wa min dzurriyyatina. Ya Allah, jadikanlah aku, jadikanlah anakku, dan jadikanlah calon cucu keturunanku seorang muslim, seorang yang mampu memegang Islam ini. Karena apa? Karena Nabi Ibrahim alaihissalam mengetahui hakikat besarnya nikmat Islam ini. Yusuf alaihissalam الذي مكن الله عز وجل له في الأرض وبسط له في الملك وجعله عزيز مصر، يسأل الله تبارك وتعالى هذه النعمة: ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما يا رب اجعلني أموت على الإسلام. على هذه النعمة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Nabi Yusuf alaihissalam, sebagaimana kita ketahui bersama, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kekuasaan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau menjadi Azizul Misr, menjadi raja di kota Mesir. Allah Subhanahu wa taala berikan kekayaan yang luar biasa sekali kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Tetapi Nabi Yusuf alaihissalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kenikmatan Islam ini. Rabbi innaka ataitani minal mulki. Ya Allah, Kau telah berikan kepadaku dari sebuah kerajaan dan semua yang dimiliki oleh kerajaan tersebut. Tetapi di akhir ayat itu Nabi Yusuf alaihissalam kemudian mengatakan, tawaffani musliman wa alhiqni bis-sholihin. Ya Allah, matikanlah aku dalam keadaan menjadi seorang muslim, wa alhiqni bis-sholihin, dan gabungkan, susulkan aku bersama dengan orang-orang soleh. Ahlul iman min qaum Musa alaihi salam يسألون الله هذه النعمة وفرعون يهددهم لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل. ماذا ردوا عليه؟ قالوا وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا
Rabbana afrigh 'alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wa tawaffana muslimin. Orang-orang beriman di zaman Nabi Musa alaihi salam juga merupakan orang-orang yang mampu merasakan besarnya kenikmatan Islam dan iman ini. Mereka hidup di bawah tekanan Fir'aun laknatullah alaih. Mereka ketika diancam oleh Fir'aun, ketika mereka tetap memegang keimanan mereka, mereka akan ditancang ya, diikat di atas salib, kemudian mereka akan dipotong-potong sampai mereka mau murtad dari agama Islam ini. Maka mereka mengatakan, wa matamkimu minna illa an amanna bi rabbina. Kalian tidak berbuat begini kecuali karena iman kami, karena Islam kami. Rabbana afrigh 'alaina sabran. Ya Allah, berikanlah aku kekuatan untuk memegang iman dan Islam ini. Subhanallah, kekuatan, dan mereka tahu besarnya nikmat iman dan nikmat Islam ini. وربنا جل وعلا يأمر نبيه محمدا عليه الصلاة والسلام أن يسأله هذه النعمة، نعمة الإسلام. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل يا محمد وأنا أول المسلمين. افتخر بهذه النعمة أنك مسلما ومن المسلمين. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kenikmatan Islam, kenikmatan iman ini. Qul inna sholati, katakanlah wahai Muhammad, inna sholati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, pengorbananku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati lillahi rabbil alamin, untuk Rabb penguasa alam semesta. La syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Wa bidzalika umirtu, dan atas hal itu aku diperintahkan. Katakan wahai Muhammad, atas hal itulah aku diperintahkan. Wa ana awwalul muslimin, dan saya adalah orang yang pertama kali menjadi seorang muslim. Merupakan kenikmatan iman dan Islam yang sangat besar sekali. أيها الأحباب، وإذا علمنا أن الله قد حرم الجنة على الكافر، الكافر لا يمكن أن يدخل الجنة، عرفنا قدر نعمة الإسلام، لأن المسلم جزاؤه الجنة، لأن بالإسلام ستنجو يوم القيامة من عذاب النار، لأن بالإسلام سيرضى الله تبارك وتعالى عنك ويدخلك الجنة ويعيدك من النار والعياذ بالله. Ketika kita mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan penderitaan dan neraka itu bagi orang-orang kafir, maka di balik itu kita mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala jadikan kenikmatan, jadikan kebahagiaan, dan jadikan surga itu bagi orang-orang Islam. Ketika orang-orang Islam hidup di dunia bahagia dengan Islamnya, maka dengan Islam pula Allah Subhanahu wa taala akan memberikan surga kepada dirinya, memberikan kenikmatan-kenikmatan yang tiada tara ketika dia beragama Islam. Walidha liyasbiqaka an-nas bima sya'u. An-nas ij'alhum yasbiqunaka bid-dunya bikulli shay' إلا بالإسلام. لو سبقوك بالإسلام هذا الذي هو سيضرك. لماذا؟ لأنك بالإسلام ستنجو من عذاب الله، لأنك بالإسلام يوم القيامة لن تجوز على الصراط الذي هو أدق من الشعرة وأحد من السيف إلا بالإسلام، لأنك بالإسلام يوم القيامة سيجعل الله لك نورا عن يمينك وعن يسارك يضيء لك نورك حتى تدخل الجنة. Silahkan ya, seluruh manusia boleh menyaingi diri kita dari perkara-perkara dunia. Silahkan kalau ada yang lebih banyak hartanya, silahkan kalau ada yang lebih bagus rumahnya, silahkan kalau ada yang lebih banyak anak-anaknya
anaknya dan yang lainnya. Tetapi jangan sekali-kali membiarkan seseorang lebih baik Islamnya daripada kita, lebih baik imannya daripada kita. Kita berusaha semuanya untuk menjadi yang terbaik, tetapi yang terbaik yang pertama adalah bagaimana kita menjadi muslim yang terbaik. Karena sesungguhnya yang bisa menyelamatkan kita adalah Islam dan iman. Ketika nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkan kita dengan Islam ini. Ketika kita melewati sirat yang jembatannya itu lebih kecil daripada rambut dan lebih tajam daripada senjata yang paling tajam, yang bisa menyelamatkan kita darinya adalah dengan Islam dan iman. Ketika azab di akhirat begitu menyakitkan, yang bisa menyelamatkan kita darinya adalah al-Islam dan iman. Ayuhal ahbab, kullu syai'in fid dunya yu'awwad. Fa idza faqadta malan, rubbama yu'tika Allahu malan. Wa idza faqadta al-walad, sayu'awwidhuka Allahu al-walad. Ayyu syai'in min mataa'i ad-dunya sayu'awwad illa al-Islam. فمن خسر الإسلام وخسر الدين فذلك هو الخسران المبين. قال الله جل وعلا: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه في الدنيا، لن يقبل منه غير الإسلام، والآخرة وهو في الآخرة من الخاسرين. فمن خسر الإسلام خسر الآخرة وخسر الدنيا والعياذ بالله. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setiap kenikmatan dunia mesti ada gantinya. Bisa jadi orang kehilangan anak, Allah berikan rezeki anak lagi. Bisa jadi orang kehilangan kendaraan, diberikan kendaraan lagi. Tetapi ketika kehilangan Islam, maka yang didapat adalah kekafiran, yang didapat adalah kesesatan. Maka jangan sampai kehilangan kenikmatan Islam ini, karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima nanti kecuali hanyalah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mengharapkan agama selain Islam, maka sama sekali dia tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di akhirat kelak dia termasuk orang-orang yang paling merugi. Wa idza arada Allah bil 'abdi khairan tawaffahu 'ala al-Islam. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان دائما يدعو: يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما رأى ذات يوم رؤيا، فأتى وقصها على أخته حفصة التي هي أم المؤمنين، قص الرؤيا عليها، قال: أنا رأيت في المنام كذا وكذا. فذهبت حفصة وذكرت هذه الرؤيا للنبي عليه الصلاة والسلام لأنه زوجها، فقال النبي عليه الصلاة والسلام لها: نعم الرجل عبد الله لو كان يقوم من الليل. عبد الله بن عمر هذا نعم الرجل، يعني هذا مدح أنه رجل بكوس ممتاز، لو كان يقوم الليل، لو أنه يكثر من قيام الليل وصلاة الليل. إذن هذه شهادة من النبي لمن؟ لعبد الله بن عمر. هذا عبد الله بن عمر وقف يوما على الصفا، جبل الصفا، ثم قال يدعو الله: اللهم يا رب إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، وأنت لا تخلف الميعاد. اللهم كما هديتني للإسلام، نعم أن هديتني للإسلام، فلا تنزعه مني، لا تنزع الإسلام مني حتى توفاني عليه. إذن هذا الرجل نعم الرجل عبد الله بن عمر يقول: يا رب توفني على الإسلام، أريد أن أموت على الإسلام، ثبتني على هذا الإسلام، لأنه يعرف معنى قيمة الإسلام ومعنى أن يكون الإنسان مسلما ومؤمنا. Sesungguhnya di antara sebuah kebaikan, sebuah tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala
menginginkan kepada seseorang adalah Allah Subhanahu wa taala akan mewafatkan dirinya dalam keadaan Islam. Karena namanya hati ini selalu berbolak-balik, dinamakan hati itu qalbun karena saking sering berbolak-baliknya. Di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW mengajarkan doa kepada kita, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar, wahai zat yang membolak-balikkan hati dan pandangan ini, tabbit qulubana alal iman, tetapkanlah, kokohkanlah hati kami di atas keimanan. Ini yang diminta oleh Rasulullah SAW yang diajarkan kepada kita untuk tetap istiqomah di dalam Islam dan iman ini. Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu itu pernah bermimpi, entah wawalan dari mimpinya nggak boleh ceritakan, bermimpi, dan mimpi ini diceritakan kepada saudarinya yang bernama Hafsah yang merupakan istri daripada Rasulullah SAW. Kemudian Hafsah radhiyallahu anha bercerita kepada Rasulullah SAW tentang mimpi Abdullah ibnu Umar tadi. Kemudian Rasulullah SAW bersabda kepada Hafsah untuk Abdullah ibnu Umar, nikmal abdu Abdullah, sesungguhnya hamba yang paling bagus, yang paling banyak nikmatnya Abdullah bin Umar, idza qama minal lail, jikalau beliaunya sering qiyamul lail, salat tahajud, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Abdullah ibnu Umar yang disabdakan Rasulullah SAW sebagai hamba yang terbaik itu suatu hari pernah berdiri di tempat yang paling afdal, paling suci. Beliau berdiri di tempat yang namanya sofa. Beliau berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan ngomong sama Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inna qaulakal haq wa wa'duka haq. Ya Allah, firman-Mu benar, janjimu benar. Innaka la tukhliful mi'ad, sesungguhnya Engkau tidak pernah mengingkari janji. Ini Abdullah bin Umar ketika di Bukit Sofa, beliau mengatakan, ya Allah, sesungguhnya Engkau berfirman di dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian semua, niscaya aku akan kabulkan doa kalian. Oleh karena itu, ya Allah, hari ini aku berdoa kepadamu, aku meminta Engkau istiqomahkan aku di dalam keimanan, sebagaimana Engkau telah tanamkan keimanan di dalam hati ini, maka jangan sekali-kali Engkau cabut iman dan Islam ini dari hatiku, dan matikanlah aku dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam. Masya Allah. أتدرون ماذا يقول أهل الجنة عندما يدخلون فيها؟ بماذا يحمدون الله عز وجل وعلى ماذا يحمدونه؟ يحمدونه على نعمة الإسلام، لأن الجنة ما وصلوا إليها إلا بهذه النعمة، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا، أي لهذا الإسلام ولدخول الجنة، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ويقول اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشرك بي عدوا ولا حاسدا. كلها دليل على نعمة وعظيم هذه النعمة، نعمة الإسلام التي نحن فيها ونعيش بها. Seluruh penduduk surga, saking besarnya nikmat ini, seluruh penduduk di surga ketika mereka berada di surga, mereka memuji Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan alhamdulillah karena nikmat iman dan nikmat Islam ini. Alhamdulillahilladzi hadani li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillah, segala puji Allah yang telah memberikan petunjuk kepada saya untuk meniti jalan Islam, jalan keimanan ini, sehingga nikmat iman, nikmat Islam ini adalah merupakan nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita.
روى البيهقي عن الحسن البصري أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على رجل وهو يقول الحمد لله على نعمة الإسلام، يقول هذه الكلمة الحمد لله على نعمة الإسلام، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لقد حمدت الله على نعمة عظيمة. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أننا نقول في الصباح وفي المساء في أذكار الصباح والمساء رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا، في الصباح والمساء ليذكرنا بهذه النعمة، نعمة الإسلام. Dari Imam Hasan Al-Bisri, beliau meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW itu pernah melewati seseorang. Kemudian seseorang itu tiba-tiba mengucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala ala nikmatil Islam, karena Allah telah memberikan nikmat Islam ini. Maka kemudian Rasulullah SAW mengucapkan, sungguh engkau telah memuji Allah Subhanahu wa taala dengan kenikmatan yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat manusia ini. Oleh karena itu di antara syariatnya Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita doa pagi dan doa petang dengan doa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad nabiyan wa rasula. Aku ridho, raditu billahi rabba, aku ridho Rabbku adalah Allah Subhanahu wa taala, wa bil islami dinan, dan Islam menjadi agamaku, wa bi Muhammadin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyan, sebagai nabi dan junjunganku. Ini diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk kita ucapkan di pagi dan di sore, agar supaya apa? Mengingatkan kepada kita akan besarnya nikmat iman dan nikmat Islam yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Walidzalika ya Abdullah ifrah li'annaka muslim wa ghayruka 'ala al-kufr. Ifrah li'annaka min ahli al-masajid. افرح لأنك تتلو القرآن، افرح لأنك تذهب إلى صلاة الفجر وغيرك لا يعرف المسجد ولا يعرف الصلاة. افرح أيها الأب أن ابنك يقرأ القرآن، أن ابنك يتعلم العلوم الشرعية، هذا فضل عظيم ونعمة عظيمة ستجد ثمرتها في الدنيا قبل الآخرة. وغيرك فاقد لهذه النعمة، لكن الله اصطفاك واختارك وحضرت إلى المسجد وقرأت القرآن وأدخلت ابنك المعهد، هذه منا وفضل من الله تبارك وتعالى، ينبغي أن تحمد الله تبارك وتعالى عليها. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Oleh karena itu, jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pesan beliau ifrah, bahagialah, bergembiralah, li'annaka muslim, karena engkau adalah seorang muslim, sementara yang lainnya selain kalian adalah orang kafir. Bahagialah karena kalian adalah orang-orang yang berada di masjid, yang hatinya selalu terpaut dengan masjid. Bahagialah dengan itu. Bahagialah kalian yang anak-anak kalian adalah anak-anak yang kalian sekolahkan, yang kalian tanam, yang mereka ini memegang Al-Quran, membaca Al-Quran. Dengan itu bahagialah, karena insya Allah engkau akan mendapatkan buahnya, hasilnya nanti di dunia sebelum nanti di akhirat. Lakin ya Syekh, hadhihi aidan at-tawsiyah li ba'd at-tullab, lianna ba'd at-tullab bada yuhibbuna al-audah ila manzilihim wa yatrukuna al-masjid. Kaifa hadha? Masya. Santri-santri dengarkan ini. Lebih nikmat di pondok, lebih nikmat di masjid, maka bersabarlah,
karena nikmat ini nikmat yang tidak bisa tergantikan. Semua dari kita akan merasakan, baik nanti di dunia maupun di akhirat. Orang-orang tua yang memiliki anak yang kemudian dipondokkan di pondok pesantren akan merasakan baik keberkahan, baik kemuliaan akan dirasakan betul karena mereka bersinggungan dengan nikmat yang paling besar, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. سيندم إذا خرج فإذا جاء بعد سنوات ورأى أصحابه الذين صبروا وجلسوا في المعهد قد أصبحوا من حفاظ القرآن وأصبحوا يخطبون في المساجد ويعلمون القرآن وهو لا يعرف شيئا إلا شرب الدخان فقط ولا يعرف شيئا، سيعض على الندم ويقول يا ليتني صبرت وتعلمت حتى أكون من أهل القرآن وحتى أصبح من العلماء الذين يعلمون الناس وينشرون الخير في بلاد أندونيسيا المباركة. Oleh karena itu anak-anakku maka bersabarlah karena sesungguhnya santri yang gak bisa bersabar mecikat ya, keluar dari pondok nanti akan menyesal di akhirnya. Kapan itu? Ketika melihat teman-temannya sudah sukses menghafal Al-Quran. Di antara mereka ada yang menjadi dai, imam masjid. Di antara mereka ada menjadi tokoh-tokoh di tengah-tengah masyarakat. Maka dia akan menggigit jarinya. Ya laitani kuntu fil ma'had daiman. Duhai seandainya dulu saya tetap di pondok terus dan tidak keluar di pondok dan tidak keluar dari masjid, maka dia akan menyesal yang tiada bisa kembali lagi dan tidak bisa diulangi lagi. Idzan ni'matul Islam wa ni'matul hidayah ni'mah 'azimah. Allah 'azza wa jalla yastafi wa yakhtar. Laysa kullu an-nas yuwaffaq lil-Islam wa laysa kullu an-nas yuwaffaquna lil-Qur'an. أبدا، وإنما هي توفيق من الله. فقد هدانا الله ووفقنا فلنحمد الله على هذه النعمة. أذكر لكم هذه القصة التي ذكرها أهل السير. ذكر أهل السير عن رجل اسمه الربيع بن ضبع الفزاري. هذا الربيع من المعمرين. قال أهل السير أنه تعمر 200 سنة، وقال بعضهم أنه تعمر 300 سنة، أي عاش الجاهلية وعاش الإسلام وعاش الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي إلى معاوية، إلى خلافة معاوية، حتى كان له أحفاد قد أصبحوا كبيرين في السن. جاء أحدهم من أحفاده فدخل على معاوية رضي الله عنه، فلما دخل عليه وقد سقط حاجبه على عينيه وقد انحنى ظهره أصبح رجل كبير في السن. فلما دخل على معاوية قال له أهلا بالشيخ، يرحب به، فقال له إن الشيخ ما زال في الخارج، أي والدي ما زال في الخارج، أنا ابنه أنا من أحفاده. فقال له معاوية كأنك ابن الربيع بن ضبع الفزاري، لأنه يعرفون أنه ليس معمر إلا هذا الرجل. قال نعم. فدخل جده بعده وقد كبر في السن، فقال كيف حالك؟ يقول له معاوية، قال هو كما ترى. الشاهد ماذا؟ أن هذا الرجل لم يسلم، عاش الجاهلية وعاش في وقت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عهد الخلفاء إلى خلافة معاوية، لكنه لم يوفق للإسلام ولم يهدى للإسلام. فالهداية من الله تبارك وتعالى. رأى النبي وعاش في عهد النبي وفي عهد الخلفاء وفي عهد الإسلام، لكنه لم يوفق للإسلام. فالتوفيق إلى هذا الدين هو نعمة من الله تبارك
wa ta'ala. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sungguh jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sungguh nikmat Islam, nikmat iman ini adalah merupakan nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Jangan sampai kita sia-siakan nikmat iman dan nikmat Islam ini. Karena apa? Karena belum tentu setiap orang itu dikasih kenikmatan iman, dikasih kenikmatan Islam ini. Belum tentu setiap orang itu dikasih kenikmatan Allah untuk bisa melangkahkan kaki menuju ke masjid ini. Belum tentu setiap orang itu dikasih kenikmatan Allah untuk ketika melihat misalnya flyer ada Syekh Murad akan datang ke Al-Iman memberikan tasbih tausiah. Belum tentu setiap orang tergerak hatinya untuk datang ke masjid untuk mencari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Belum tentu, ikhwas sekalian. Maka mari sama-sama untuk menjaga kenikmatan ini. Karena beliau tadi subhanallah bercerita, ada seseorang yang namanya Rabi ibnu Rab. Beliau itu di dalam sebuah riwayat dikasih Allah Subhanahu wa taala umur yang sangat panjang sekali. Ada yang mengatakan umur beliau sampai 200 tahun. Ada yang mengatakan umur beliau sampai 300 tahun. Beliau menjumpai masa sebelum Rasulullah SAW datang diutus. Menjumpai masa jahiliyah, bagaimana jahiliyahnya umat pada zaman terdahulu. Kemudian dia melewati zamannya Rasulullah SAW. Beliau melihat Rasulullah SAW, melihat para sahabat, melihat wahyu diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah, melihat benarnya bukti-bukti Allah Subhanahu wa taala, firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah SAW. Orang munafik saja ketika di kota Madinah itu ketika lambat laun melambat laun, sebagian mereka melihat benarnya janji Allah dan Rasulnya, melihat kemenangan Islam, itu masuk Islam, sehingga munafik semakin sedikit. Ini Rabi bin Rabi tadi yang melihat masa jahiliyah, melihat Nabi dan para sahabat, bahkan melewati zamannya Abu Bakar, zamannya Khalifah Umar, zamannya Khalifah Utsman, Ali, sampai pada zamannya Muawiyah dia masih hidup. Karena saking panjangnya umurnya. Nah, suatu hari ada seseorang yang mendatangi Muawiyah. Beliau sudah sangat tua renta, bahkan sampai saking tuanya beliau ini sampai apa namanya ini, alisnya ini sampai sudah jatuh begini, saking kelihatan sangat tuanya. Kemudian namu kepada Muawiyah, assalamualaikum waalaikumsalam, begini. Disangkanya oleh sahabat Muawiyah ini itu adalah Rabi, wahai Rabi, bagaimana kabarmu? Maka kemudian beliau menjawab, sesungguhnya saya ini adalah anak cucu keturunannya Rabi, bukan Rabi itu adalah kakek saya, masya Allah. Saking panjangnya umurnya. Nah, kemudian setelah itu dia didatangkan Rabi. Ternyata Rabi ini adalah orang yang belum dikaruniai oleh Allah untuk masuk Islam. Di zaman semua jazirah Arab sudah masuk Islam, baik sendiri-sendiri maupun kelompok-kelompok, mereka melihat betul janji Allah Subhanahu wa taala yang begitu maha benarnya. Tetapi Rabi yang dikasih umur paling panjang ini tidak dikasih oleh Allah hidayah untuk masuk Islam. Nah, inilah mahalnya nikmat iman dan nikmat Islam yang tidak Allah berikan kepada sembarang orang. Maka berbahagialah dan peganglah teguh atas nikmat iman dan nikmat Islam yang Allah berikan kepada kita ini. طيب قبل السؤال حتى
نكمل في المحاضرة. نحن ذكرنا هذا الرجل الذي لم يوفق للهداية، وفي المقابل نذكر من وفقه الله للهداية. مخيرق هذا أحد أحبار اليهود، أي أحد علماء اليهود، كما يقول ابن إسحاق في السيرة، وكان ذو أموال كثيرة، معه بساتين وأموال كثيرة. فلما جاءت غزوة أحد جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم وأعلن إسلامه ودخل المعركة، وقبل أن يقاتل أوصى بأمواله كلها للنبي صلى الله عليه وسلم يضعها أين يشاء للمسلمين، فقاتل حتى قتل واستشهد ولم يركع لله ركعة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مخيريق خير يهود، خير اليهود مخيريق، لأنه جاء وآمن بالنبي صلى الله عليه وسلم وأسلم واستشهد. وهذا من توفيق الله تبارك وتعالى للعبد، أنه يوفقه للهداية وإلى أن يموت على الإسلام. Baik, jemaah sekalian, untuk menyempurnakan sebelum nanti ada sesi tanya jawab, beliau ingin menyempurnakan apa yang beliau sampaikan tadi dari kisah tadi yang disampaikan bahwa seseorang telah umur 200 sampai 300 tahun menjumpai zaman-zaman keemasan Islam, tapi belum dikasih hidayah Allah Subhanahu wa taala untuk masuk Islam. Di kisah berikutnya ini adalah kebalikan dari kisah yang tadi diceritakan, ya. Di sana ada seorang yang namanya Muhayriq. Muhayriq ini salah satu pendeta Yahudi, ya, dari orang Yahudi. Yang hari ini orang Yahudi, ya, membantai umat Islam di Palestina. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menolong saudara-saudara kita di Palestina dan menghancurkan musuh-musuhnya serta membebaskan Masjidil Aqsa dari cengkeraman orang-orang Yahudi. Amin ya rabbal alamin. Nah, Muhayriq ini adalah orang yang hartanya sangat banyak sekali, ya, memiliki kebun yang sangat luas sekali dan terkenal, ya, di Yahudi. Nah, ketika perang Uhud terjadi, Allah Subhanahu wa taala itu memberikan hidayah kepada Muhayriq, datang kepada Rasulullah SAW di momen peperangan Uhud. Dan kita ketahui sekali di peperangan Uhud, ya, Allah Subhanahu wa taala karena sebagian sahabat tidak mentaati perintah Rasul, maka Allah datangkan ujian di perang Uhud, ya, sampai beberapa sahabat meninggal dunia. Nah, Muhayriq ini, ya, masuk Islam, kemudian ikut membantu Rasulullah SAW di perang Uhud, terjun di perang Uhud sampai beliau mati syahid, sementara belum sama sekali takbir, belum sama sekali sholat dan rukuk di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum beliau meninggal, beliau berwasiat kepada Rasulullah SAW bahwa hartaku yang sekian banyak dan kebun-kebunku semuanya saya infakkan untuk Islam dan kaum muslimin. Belum pernah sujud, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, masuk Islam, berperang, syahid. Syahidnya sudah mengantarkan dia ke surganya Allah Subhanahu wa taala insyaallah, sementara hartanya juga seluruhnya diberikan untuk Islam dan kaum muslim. Sesungguhnya kenikmatan iman dan kenikmatan Islam ini tidak diberikan Allah kepada siapa saja, tetapi diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya
yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jagalah kenikmatan iman ini, jagalah kenikmatan Islam ini, dan mudah-mudahan kita semuanya dimatikan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Islam, dalam keadaan beriman, dalam keadaan bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أخيرا الإسلام هو الذي جعل بلال الحبشي العبد مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم، فرفعه الله تبارك وتعالى فكان يصعد على ظهر الكعبة ويؤذن. ما الذي رفعه؟ الإسلام، بل جعله الإسلام من المبشرين بالجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يقول له: يا بلال إني أسمع قرعا عليك في الجنة، أسمع صوت مشيك في الجنة، ماذا تصنع؟ قال: يا رسول الله وما ترى؟ غير أني إذا أحدثت توضأت، يعني إذا انتقض الوضوء أتوضأ، أبقى على وضوء وأصلي ما أشاء بعد الوضوء. هذا بلال. والإسلام هو الذي جعل سلمان الفارسي من فارس، ليس من مكة ولا من المدينة، ليس عربيا وإنما أعجميا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام له: سلمان منا آل البيت. هو النبي من أهل بيته. لماذا؟ لجماله لماله؟ لا، وإنما لأنه مسلم. فالإسلام هو به عزنا ونصرنا وسعدتنا. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بماذا؟ بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. فنحن المسلمين لا يصلح لنا ولا يكون عزنا ولا يكون سعادتنا ولا يكون نصرنا إلا بالإسلام. نسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من المسلمين وأن يتوفاني وإياكم على كلمة الإسلام. Islam telah dijadikan Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang memeluknya, barang siapa yang berpegang teguh kepadanya, maka dia akan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Islam inilah yang menjadikan sahabat Habasyi dari negeri Habasyah, yang dimana dulu dari negeri Habasyah, apalagi posisinya seorang budak, merupakan status derajat sosial yang paling rendah, dengan kulit hitam dan sebagai budak merupakan manusia dengan derajat terendah di bangsa Jazirah Arab pada saat itu. Tetapi dengan masuk Islam, Bilal radhiyallahu anhu menjadi orang yang sangat mulia sekali. Bahkan beliau diizinkan oleh Rasulullah SAW untuk berada di atas Ka'bah yang begitu mulia, untuk menaiki Ka'bah dan azan di atas Ka'bah. Sungguh posisi yang sangat luar biasa sekali. Bahkan beliau Bilal radhiyallahu anhu termasuk salah seorang yang mendapat jaminan untuk masuk surga dari Allah dan Rasulnya. Di dalam salah satu hadis, Rasulullah SAW bersabda kepada Bilal: "Wahai Bilal, apa yang kau lakukan, amalan apa yang kau laksanakan sehingga sampai saya mendengar suara kakimu, suara terompahmu sudah berada di surga?" "Ya Rasulullah, saya tidak melakukan amalan apapun kecuali yang saya ingat. Saya itu punya amalan, saya sungguh kalau misalnya saya batal wudhu, ini saya akan segera melakukan wudhu lagi. Saya tidak mau kecuali dalam keadaan suci, dan setiap saya habis wudhu mesti saya akan melaksanakan sholat sunnah. Itu yang saya lakukan." Itulah yang menjadikan Bilal terompahnya kakinya sudah terdengar di surga penduduk dunia, tetapi terompahnya suara kakinya sudah berada di surga. Yang menjadikan Bilal mulia adalah Islam. Salman Al-Farisi dari negeri Persia,
bukan negeri Arab. Datang di kota Madinah juga ditipu orang dan sampai menjadi budak. Tetapi ketika masuk Islam, baik Islamnya, apa yang didapatkan oleh Salman Al-Farisi, apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW kepada Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi minna min ahlil bait. Masya Allah. Salman Al-Farisi adalah dari kami. Salman Al-Farisi adalah keluarga ahli baitnya Rasulullah SAW. Padahal beliau ini bukan dari keturunan bangsa Arab, tetapi dengan Islam dijadikan Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang sangat mulia. Dengan Islam inilah kita akan mulia, dengan Islam inilah kita akan menang, dengan Islam ini kita akan bahagia. Sebagaimana yang dikatakan oleh sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, nahnu qaumun, kita ini adalah sebuah umat, a'azzana Allahu bil Islam. Kita ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Islam. Kita ketahui bangsa Arab sebelum datangnya Islam, siapa mereka? Mana mereka dari peradaban Romawi? Mana mereka dari peradaban Persia? Menguasai apa mereka? Tidak ada apa-apanya sama sekali. Mereka nggak punya nilai peradaban di muka bumi ini. Ketika datang Islam, Allah muliakan mereka dengan Islam. Di zaman Umar bin Khattab, Persia sudah tumbang. Di zaman sahabat-sahabat yang lainnya, Islam sudah menguasai dunia. Maka nahnu qaumun, kita ini adalah sebuah kaum, a'azzanallahu bil Islam, kita dimuliakan Allah dengan Islam. Wa idza ittaghaina ghairahu, kalau kita mengharapkan yang lainnya, azallanallah, Allah akan menghinakan kita. Maka ketika kita ingin bahagia, kita ingin mulia, kita ingin mendapatkan segala-galanya, maka hendaknya kita betul-betul memegang Islam ini. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua ini dijadikan Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang selalu berpegang teguh terhadap Islam ini sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Baik, jazakumullahu khairan katsiran ala husni istima'ikum wa ihtimamikum. Mudah-mudahan ini adalah merupakan pertemuan yang berbarokah. Wa la'alla hadzal liqa laisa akhirul liqa lakin awwalul liqa ila liqa'at al-ukhra alladhi sayahdulu Syekh Murad insyaallah ta'ala. Wa jazakumullahu khairan katsiran ala hudurikum fi hadzal masjid wa fi hadzal ma'had al-mubarak insyaallah. Barakallahu fikum. Nahtatin bi du'a'i kafaratul majlis. Subhanaka wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadza minni astaghfiru minkum katsiran wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.